Kediler genelde oldukça temiz, hatta takıntılı derecede titizdirler. Dillerinde bulunan papiller yapı ve tükürüklerinin özel yapısı sayesinde kendilerini oldukça iyi bir şekilde temizlerler. Kedilerin tüyleri köpeklerinki gibi değildir. Çok daha sık ve incedir. Bu yüzden köpekleri yıkadıktan sonra tüylerini rahatlıkla kuruturken kedilerin tüylerinin kuruması oldukça zordur. Saç kurutma makinesi çok azı haricinde kediler için tam bir korku kaynağıdır. Bu nedenle tavsiyemiz kedilerin acil durumlar dışında yıkanmamasıdır.